Nniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran n ccuɛara, deg usefra ur s-zmir ḥedd, necɛel di lǧil n tura. Besmellah nebda asefru, ar Allah ad yelhu, ar d inadi deg lweḍyat. Wi s-islan ar d at-yaru, ur s-iberru, wi llan d lfahem, yeẓra-t. Si Muḥend At Ḥmaduc, ilul gar 1845 d 1850, i taddart Icerɛiwen, di Larebɛa n At Yiraten, umi qqaren zik Fort National. Mbeɛd anekcum urumi di 1857, aneggaru-agi yewwi s zzur akal n taddart Icerɛiwen. Sakin, tiwaculin bḍant am ibawen ɣef lluḥ, deg-sent tawacult n Si Muḥ U Mḥend. Dagi i d taddart Icerɛiwen, dagi i d-ilul Si Muḥ U Mḥend, yemma-s Faṭima Ssaɛid n taddart n Wadda. Asmi d-yella unekcum urumi, dɣa ssufɣen-ten, kksen-asen akk les terrains-nni, dɣa uɣalen ar Tizi Raced, twalam Sidi Ḥend Awanu, atan di tlemmast-agi-nni, taddart-nni tẓerreb-as-d irkelli, tqerreb-d ar temdint, tqerreb-d ar temdint, d tin i d-iqublen akk Ǧerǧer. Asmi d-ṣubben Icerɛiwen si Larebɛa, si Sidi Ḥend Awanu, ṣubben-d ar dagi ar Tecraḥin, asmi i d-ssufɣen Irumyen, wwin-d isem Icerɛiwen. Nniɣ-as ɣur-k a ṭṭir akken ara tṣellt, acrayḥ-it bushel, ad tqeggleḍ s ddu tlata. Sellem ɣef leḥbab irkel, wid wukud neɛdel, menḍer ma ur hliken ara. Ma d nekkni aql-aɣ nettekbel, s lqid nessensel, yettrewwel tejreḥ tasa. Ṣubben-d, zedɣen dagi deg Uqbu, amkan-agi deg zedɣen akka qqaren-as Aqbu, i d-yusan di la commune Tizi Raced. Ṣubben smi nɣan baba-s. Baba-s, le premier nɣan di Larebɛa n At Yiraten, Muḥend Ameẓyan n At Uḥmaduc. Baba-s. Nɣan-t zdat-s. Même netta, il a échappé de justesse à l'exécution. Ɣef asmi lliɣ d acawrar, zzin-iw yufrar, ixeddem baba fell-i. Nekseb tiɣezza n Camlal, nerna idurar, ɛuddeɣ d ṣṣaba yerkulli. Tura mi sendeɣ s waffal, d zzher-iw imal, ya ḥesra ɣef zik-nni. Wagi aql-aɣ deg wakal n Si Muḥ Umḥend. Axxam-nsen d wagi-nni dagi, ɛla kulli ḥal atan ur yeqqim ara. Wagi d akal n Muḥend Ameẓyan At Ḥmaduc, baba-s n Si Muḥ Umḥend. Il a été exproprié par le colonialisme français. Allah, Allah ay urfan, medden thennan. Nekk zgiɣ deg uɣeblan, taxxamt-iw nnig icerfan. Ifen-aɣ wid yetweffan, di lqaɛa thennan. Aql-aɣ dagini, taddart Icerɛiwen. Di tazwara, d taddart i yellan usawen di Larebɛa At Yiraten, deg umukan mu qqaren Sidi Ḥend Awannu. Tura bnan deg-s lkazirna. Donc, asmi tekcem Fransa 1857, elle a fait évacuer yakk imezdaɣ n taddart-nni. Kra ruḥen s Agemmun, kra s At Umalu. Donc, lketṛa n yimezdaɣ n taddart-nni ṣubben-d ar dagi, s Icerɛiwen. Exactement, deg umkan, deg wakal n Ccix Ben Ɛrab. Mazal tawacult-is di Tizi Raced, ttɛicin ar tura. Par exemple, je peux citer les Berkous, ils sont de la même famille. Llan gunat di taddart n Wadda. Dɣa isem-nsen akka, Ḥamaduc. Tura, amkan-agi-nni n lǧameɛ-agi, qqaren-as lǧameɛ n Sidi Xlifa. Dagi i yesɣer ɛemmi-s n Si Muḥ Umḥend, qqaren-as Ccix Arezqi. Les premières scolarités n Si Muḥ Umḥend, dagi i yeɣra. Yeɣra deg winna, ikemmel leqraya-s d'après les dires, ikemmel leqraya-s deg winna, Sidi Ɛebderreḥman Ilula. Ikemmel leqraya-ines. Semman-iyi medden d lmetluf, nekk hajeɣ leḥruf, almi ɣriɣ 60 ḥizb. Isem-iw ɣer medden meɛruf, taẓallit d ṣṣfuf, si zik ay wwḍeɣ d ṭṭaleb. Asmi d-ṣubben ar dagi, niki ceggɛen-as-d i tmeṭṭut-is, ṣṣḥab llan d l'organisation di teswiɛt-nni, nnan-as lḥadret, ahan ṣubben Iṛumyen, ad perquisitionnin axxam-nwen, ayen tesɛam xas ssufɣet-tt-id, i wakken ikit ur n-tettawin ara. Bon, asmi d-ṣubben, asmi d yemma-s tṣubb-d ar dagi, ikit asmi, c'est-à-dire asmi teṭṭef-d agerruj-nni, ad truḥ ad teffer, ṣṣab ṣṣana, walan-tt-id. Tt-id-walan, bon, ugaden, ils ont récupéré ssɛaya-nni n Muḥend Ameẓyan At Ḥmaduc. Par la suite, winna Si Muḥ Umḥend, asmi meḥsub i d-yerra s lexbar ciṭuḥ, bien sûr, après l'événement-nni n lmut-nni n baba-s, il s'est demandé, mais ar yemma-s, yenna-as: "A yemma, iqedder baba-agi ahat yeǧǧa-d." Yenna-as: "A mmi, yeǧǧa-d, effectivement." Yenna-as: "Ihi, nruḥ ad t-id-neddem." Ruḥen-d ad ddmen agerruj n tefra akken i ufan il a disparu. Wakal kksen-asen-t, rnan-asen iṣurdiyen ulac. Newweḍ-d ar yiwen umkan nesqa dinna, deg Iɣil Xalef, c'est un quatre chemins, yesteɛfa dinna. Yers-d ɣur-s lewḥi, yesteqsa-t. Yenna-yas: "A Si Muḥ, d acu tebɣiḍ? Tebɣiḍ ad k-d-rreɣ cci n baba-k neɣ ad tessefruyeḍ?" Yenna-yas: "Nekkini, ad ssefruyeɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara cci n baba," yenna-yas, "ad ssefruyeɣ." Yenna-yas: "Ihi, a kečč ad tessefruyeḍ, nekk ad ttawiɣ, neɣ keččini ad tettawiḍ, nekk ad ssefruyeɣ?" Yenna-yas: "Keččini, nekk ad ssefruyeɣ, kečč ttawi." Yuɣal yenna-yas: "Ihi di tɛawdeḍ, ay asefru d-tenniḍ ma tɛawdeḍ-as." Syagi i tebda lmeḥna n Si Muḥ. Besmellah ad nebdu tikli, ad nruḥ ad nɛeddi, tuṭṭfa di Rebbi, ya Allah ɛawen-iyi, senqes fell-i cwiya n lḥif. Teṣɛeb lmeḥna ɣef medden tzad arkelli. Qqaren-aɣ-d il est fort. Yeǧhed, xaṭer i tmer truḥeḍ si syagi alamma d Tunes ɣef ḍar, je pense qu'il faut être robuste. Tudert-is deg Icerɛiwen, ça a été difficile. Pourquoi difficile? Parce que d lɛebd iḥemmlen ddunit. Yerna Si Muḥemmed ẓran-t akk medden belli yettkeyyif, yettkeyyif asebsi. Il a été rejeté par les villageois. Parce que Si Muḥemmed, yerna par la suite tthabin-t akk medden. Xaṭer netta, le verbe-ines ur s-yettkafaḥ, s wawal i yettkafaḥ. Ma yebɣa ad yesseblis, ad yewwet abɛaḍ, ur t-yekkat ara s uɛekkaz, neɣ yekkat-it s usefru. Dagi ɣur-neɣ qqaren-d, llan ḥekkun-d akka fell-as d abudali. Bon, qqaren-d akka d abudali, xaṭer ileḥḥu tamurt yettak-itt i tayeḍ. Mi daɣen qqaren-d kra, yetthibin-t dagi ɣur-neɣ, ttivitin-t, en quelque sorte, nezmer ad d-nini d ahibi, neɣ ttbeɛɛaden fell-as, axaṭer ttaggaden ma nnan-as-d awal ur nelhi ara, ad d-yini fell-asen asefru ad ten-iḍurren. Asefru-nni ma yeǧǧa-t-id akken i qqaren, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Wi bɣan fell-as ad isal si Fort National, Si Muḥ meskin d imseyyaḥ. Taddart-is s adrar yefḍal ɣer s tizi n Semlal, s At Ccbla iheddren ṣṣeḥ. S kra n taddart deg wagi iɛedda, xedmen-as lumar, neɣ xedmen-as ayen yelhan, isefra fell-asen. D'ailleurs, llan wagad yecfan ɣef isefra, dagi, par exemple, deg Icerɛiwen, je peux dire que la majorité des familles isefra akk fell-as. Win i s-ixedmen ccer, isefra fell-as, win i s-ixedmen lxir, isefra fell-as. Akkagi di taddart-nneɣ qqaren-d yettɛedday-d akkagi lawan-agi uzemmur. Ma yella ad tcerrewt tlawin akk azemmur dinna, iḥemmel ad d-iɛeddi, nettat deg iḥḍunen dinna, rekḍet azemmur akkenni, traditionnel, iḥemmel ad t-iwali tilawin ma rekḍet akkenni. Ssinna ssawalent-as-d a Si Muḥ, iḥemmel ad iɛeddi, ad s-d-tefk ciṭuḥ n zzit. Comme il était misérable dagi meskin, il erre de région en région. Iɛedda une fois avec son sac au dos. La ileḥḥu, yemlal-d yiwet temɣart, tameqqunt n lleft ɣef uqerru-s. Il lui a demandé par rapport à la faim i yesɛa imir-nni, il était d'une faim de loup. Yenna-yas: "A tamɣart, ttxil-m, efk-iyi taweggert n lleft." T'as vu la réaction des femmes kabyles à l'époque, ma argaz ma yella tameṭṭut akka ur tt-nessin ara. T'as vu la réplique de la femme kabyle, zik tenɛel-it-id akken, tergem-it-id. Umbeɛd sur place, iḍegger-as awal. Yenna-yas: "Awal-iw yeswan alef, ḍeggreɣ-t ɣef tweggert n lleft." Ad k-yenɛel Rebbi d aɣrib. Anɛam a ccix, deg usqif n tmana, ncallah. Cwiṭ kan i rnan, Ccix Muḥend Ulḥusin yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 1901. Asmi yesla s lexbar n lmut n Ccix Muḥend Ulḥusin, aṭas i yesḥassef. Lexbar n ccix yeḥlalef-d, iẓri-w yesredm-d. Rẓaɣ deg iɣil ayeffus. Ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, win i s-islan yejreḥ yeggugem, yegzem. Ttrun yergazen d tlawin. Illa d bab n tmusni, yergem am lfeṭṭa tt-yexdem. Mi yessawel, akk rruz fettin. Ma d Si Muḥ Umḥend yerna 4 iseggasen deffir-s, d 20 bujember 1906. Inub-it lberd, yeqqim 8 wussan di sbiṭar n At Mangellat di Micli. Ass 28 deg waggur-agi yewweḍ leɛfu Rebbi. Yemḍel deg useqqif n ṭṭmana, warran-t sakin ɣer tmeqbert n Yiɣriben, akken i yessarem. Yemmut dagi. La twalam, le registre mazal-it akken intact, nejmeɛ-it, twalam-t s wallen-nwen. Même nnan-d asmi hospitalisé dagi, nnan-d même les infirmières-nni, c'était des sœurs blanches. Mi t-walant akkenni, yeɛǧeb-asent. Yeɛǧeb-asent, c'est un homme qui est vraiment plein d'humour. Plein d'humour. Alors, yewwi-asent-id asefru sur place. Walaɣ tiḥdayin yecban tisekrin, ifeɣ wi yellan d imreffeh di ṭṭerfa, ṣṣifa yecban zzin n tṛumyin, abḥal tibaljikin. Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d service-agi i yella d amuḍin ɣer dagi d-yekcem. Dagi i yewweḍ leɛfu Rebbi, ɣer texxamt yellan dagi sur la gauche, juste à l'entrée, sur la gauche. Dagi i yessaweḍ leɛfu Rebbi, imir-nni mṭerḥen, c'était juste tiseddarin akkagi n ssiman, ifiganen. Wi t-ineṭlen ass amenzu, qqaren-as Si Ḥemmu Uyidir n At Sidi Sɛid, d winna i d ameddakel-is, ineṭel-it dagi ass amenzu. Uɣalen wwin-t d asawen ɣer tmeqbert-nni ɣer truḥem, tameqbert qqaren-as timeqbert n Yeɣriben. Wi Si Muḥ Umḥend, d argaz iḥemmel mliḥ Micli, d lɛebd i d-yettasen kul ass ar Micli, yettawi-d isefra, yesɛa imeddukal-is dagi, ameddakel-is amenzu d winna Si Yusef Ulefqi, d aḥbib-is mliḥ mliḥ, ileḥḥu yid-s, yettas-d ar ɣur-s. Yuɣal yefka-yas lɛahd Si Ḥemmu Yidir-agi, yenna-yas: "Ur ttaggad ara, ma yella temmuteḍ tezwareḍ-iyi, ad ak-neṭleɣ, ad k-ssizedgeɣ tanṭelt-ik." Yuɣal yufa-d lḥal Si Ḥemmu, Si Muḥ Umḥend yemmut d amezwaru, dagi di sbiṭar Micli, en 1906, ineṭel-it Si Ḥemmu Yidir-agi n At Sidi Sɛid, yefka-yas, ixdem-as tanṭelt tazedgant, iɛawen-it, ibedd ar ɣur-s.